Aşk ağlatı işte. Yok yok, ben bilmem ne. Nurullah, bana yardım et. Nasıl? Benim hareme ulaşmam gerek. Ne? Şşt, Ne yavaş. diyorsun sen? Aklın mı uçtu senin? Deliydin mi? Nurullah, ne olur. Geldim Şemsinur Kalfa. Gel hekim kadın gel. Çok acıyor canım. Sen zeytinin ayak bileğine iyi geldiğini bilir misin? Yok. Ay. Ya. Of, bu kadar işin arasında bir sakarlığım eksikti. Ay Allah korumuş Şemsinur Kalfa. Bileğin de kırılabilirdi. Of. Ay. Aa dur. Öyle hemen kalkamazsın. Gel. Şşş. Tamam. Of. Ufak bir burkulmayla kendi işimi göremiyorum. Yaşlanınca halim nice olur kim bilir. Aman. Yaşlanmadın daha. Hem yaşlansan da kendi işini görecek kudret var sende. O vakte kudret mi kalır? Ahir ömür işte. Hayat meşgalesi derken sen de ben de kalacağız bir başımıza. Aman tek başımıza değiliz ayol. Şemsinur Kalfa, kızlarımız var. Onlar vakti geldiğinde uçar giderler. Sonrasında bir süverenimiz olur mu bilmem. Bak, seni kız da misafir artık. Ben yanından hiçbir yere gitmem, merak etme. Bir sen, bir ben. Yeteriz kendimize, merak etme. Hayırlı işler. Sağ olasın. Bu yorgana da olur mu? Olur tabii abla.
Sağ ol İhsan, sağ ol. Ver İhsan, ver. İhsan amca, İhsan amca. Ben de fırın açayım diyorum. Hayrola? Vallahi bizim fırına bakıyorum da epey ekmek satıyor. Oğlum sen fırın ateşine falan dayanamazsın. Hah! Tutarım iki usta. Oh, mis! Hadi evladım, hadi evladım, hadi, hadi. Tövbe estağfurullah. Hay Allah. Pazarola, Eyvallah sağ ol. pazarola. Eyvallah. Al efendi, biraz daha müsaade edersen. Müsaade bir şey değil de. Biraz ben de sıkıştım. Vallahi ilk fırsatta... Biliyorum çok olduk ama Hayırlı bizim de işler. bir tek sana yüzümüz tutuyor. Taze Ne mi? yapalım? Sağ olasın. Afiyet Bir olsun. tane şundan olsun o zaman. Bir tane de şundan. Şunlar. Bey! Hoşaflık Geldim. üzüm var mı? Buyur hemşire. Hoşaflık istediydim. Yok o olmaz. Hadi hayırlı işler. Güzel. Güzel. Güzel maşallah. Sağ olasın baba. Maşallah. Maşallah çok güzel. Kafi. Dolmaları dinlenmeye alalım. Tamam. Şehriyar Usta. Geldim ustam. Bugün ne pişireceksin bize? Siz ne istersiniz? Şöyle güzel bir Tebriz yemeği. Tebriz gazası değilsiz. Gözüm üstte. Ya Tebriz'e ne gerek var da? Bizim Trabzon yani daha yakındır. Cüce kebap edem. Cüze nedir de? Yani benim balam. Siz değilsiz tayuk. Başka? Tebriz küftesi edem. Tamam olur. Ahmet. Sen de Şehriyar Usta'ya yardım et. Emrin olur ustam. Düş önüme balam. Ya Akçaba köftesi olmaya mı da çıktık Tebriz'e? Ben bir Akçaba cabaya. Senin kazan ne alemde? Ulan Nurullah neredesin ne? Pilav altına kaptı. Çabuk yedi şunu. Bir müddet sonra Mecnun'un sadık arkadaşı Zeyd rüyasında cennet bahçelerinde birbiriyle buluşmuş iki mesut sevgili görür. Bunlar kimdir diye sorunca derler ki bunlar Mecnun ile onun vefalı sevgilisi Leyla'dır. Aşk yoluna girip temiz öldükleri, aşklarını dünya hevesleriyle kirletmedikleri için burada buluştular. Evet. Ne diyorsunuz? Aa, çok güzel bir hikaye. Maalesef buluşamamışlar. Eğer tüm zorluklara rağmen kavuşsalardı daha etkili olurdu. Ben hiç sevmem böyle hikayeleri. İnsan sevdalıysa yanında ister sevdiğini. Bekle nereye kadar? Ya sonra? Sonrası vuslat. Kavuşmak için beklemişler bir ömür. Bana beyhude geçmiş bir ömür gibi geldi.
Ben o kanaatte değilim. Aşk bunun adı. Yüreklere kor düşmüş bir kere. Uğruna savaş verilmiş. Hem kim sevdası için mücadele etmez ki? Bu iki aşık haddinden fazla çaba göstermiş. Mükafatlarını ahir dünyada alabilselermiş keşke. Adı üstünde. Ahir dünya. Onlarsa cennette kavuşmuşlar birbirlerine. Kendileri gibi aşkları da sonsuzluğa ermiş. Peki sen Leyla'nın yerinde olsaydın ne yapardın? Ben de onun gibi yapardım. Ama çok ızdırap çekmiş. Sen bunu neden isteyesin ki? Mevzu bahis aşksa şayet ızdırapla da yoğrulabilir insan. Çünkü ayrılık, vefa, hasret, sabır hepsi aşka dair. Onunla bir. Böyle bir sevdanın aşığı olsaydım bu duygulara sımsıkı sarılırdım. Çünkü bilirdim ki firkatten sonra sonsuz bir vuslat var. Of be, ne hikaye. Duydu inanma. Ya böyle işte. Nurullah bana yardım et ne olur. Sen sürekli dışarı çıkıyorsun. Herkesi tanıyorsun. Kardeşim beni de ateşe atacaksın bak. Dilruba'ya ulaşmam gerek. Evleneceğini duydum. Ya unut o zaman. Tamam işte unut. Kardeşim ne olur. Senin bildiğin bir yol yok mu? Bir bakayım. Ama sadece bir defa. Ondan sonra bak ne sen söyledin ne ben duydum, tamam mı? Tamam. Ahmet balam hardasın? Buradayım ustam, geliyorum. Çok sağ ol Nurullah. Gel bakalım. Çok sağ ol kardeşim. Geldim ustam, geldim. Tez ol. Ay. Ah, of. Maşallah. Çok güzel sözlerdi. Kalbimden öyle geçti. Kim istemez ki kalbimizden geçenin başımızdan geçmesini? Nasip. Nasip tabii. Her zaman öyle deriz. Senin de yıldızın parlakmış. Kısmetin ayağına geldi. Kızım, gençsin. Öyle bir kuş kondu ki başına. İyi düşün. Kısmetini tepme derim. Bir an önce alalım da gidelim. Aman burada bir şey yok. Baksana. Yukarıdan alalım. Ali Efendi evladım hayrola? Sabahtan beri böyle bir keyifsizlik, bir suskunluk. Görüyorsun işte. Maşallah Ramazan'da işlerin iyice açıldı ha. Hani dükkanın önünü kapamayalım da? Yahu kapasan ne olacak ki? Hayrola? Vallahi biz de onu konuşuyorduk. Hayırdır? Bir sıkıntı mı var? Vallahi tezgah boşaldı, zimmem defteri doldu. E'si bende de para olmayınca yeni mal alamıyorum. Millet de darda borcunu ödeyemiyor. Kime söylesem biraz daha müsaade ediyor. Biz müsaade ettik ama tezgahta boşaldı. Ya sabahtan beri bir sürü müşterimi boş gönderdim. Vallahi veresiye verme desem olmaz. Ramazandayız. Ya. Ali Efendi, bizim çarşının müşterisi borcunu öder muhakkak. Kimse de bir akçe bile kalmaz. Kalmaz bilirim. Lakin göle su gelinceye kadar kurbanın gözü çatlarmış. Ya canım sen de biraz sabret yani. Her zaman para kazanılmaz. Ya İhsan Efendi,
Kapananlarına uğrayamaz oldum. Bu gidişte vallahi batacağım. Ya öyle düşünme. Öyle düşünme. Cenab-ı Allah her zaman bir kapıyı kapatırsa birini mutlaka açar. Ali Ustacığım sıkma canını. Bende 3-5 kuruş var kenarda. Vereyim sana. Doldur tezgahını. Sonra bana yavaş yavaş ödersin. Ben de senden aldığım borcu zimmem defterine yazayım. Gör ki beraber batalım. Ula bu akçabat köftesinin Tebriz köftesinden ne farkı var da o daha böyle bir şey. Peki o zaman ona niye Tebriz köftesi değiller? Ulan Nurullah! Ula gel bakayım. Buyur ustam. Git bak bakayım Tebriz köftesi nasıl yapılıyor. İyi bak tamam mı? Tamam Hadi koş. ustam. Balam koy bak. Bu haşlanmış mercimek, bu haşlanmış pirincidir. Bunlar da sibzemini. Patates. He patates. Ne ettik? Bunları güzelce haşladık. Kıyma harda, ha burada. Şimdi başlayak. Önce küftemizi edek. Haşlanmış mercimeği koyak. Güzelce yoğurak. Haşlanmış patates koyak. Haşlanmış pirincimizi koyak. Güzelce karak. Şimdi tencereye soğanı koy kavur. Hemen ustam. Külçelere su serpmişem. Pembeleşince yağdan ayır. Başka kaba koy. Ceviz içine ekleyelim. Şimdi maydanozu ekleyek. Şehriyar ustam. He balam. Bu Tebriz köftenin içine azıcık safran ve sarı kök eklesek rahiyası daha mı güzel olur sence? Baharatların dilinden anlayan sensin balam. Şimdi yumurtamızı da kırak. İyice karıştırıyorum. Külçelere su serpmişem. Haydi Yar bismillah. gelende toz olmasın. Yar gelende toz olmasın. Şimdi küftemizi hazırlayak. Tamam. Kaynadı bu ustam. İç malzemelerini de koyalım. Evet. Top haline getirdikten sonra ortasını güzelce oyuyoruz. Balam. Yumurtamızı yerine koyak. Haşlanmış erik. Haşlanmış kayısı koyuyoruz ve kapatıyoruz. Evet. Ustam, ben Tamam. şimdi safranla sarı köke ekliyorum. Oh mis gibi de koktu. Su kaynadı mı? Kaynadı ustam. Şimdi küftelerimizi haşlayalım. Neyin var senin Dilruba? Dilinin altında ne var? Niye ki? Leyla ile Mecnun bahsinde maşallahın vardı. Sordunuz söyledim. Herkes bir şey söyledi zaten. Yok yok. Sen bir şeyler söylemeye çalıştın. Görmüyorum sanma. Kaç gündür dalıp dalıp gidiyorsun. Yok bir şey. Bak, anlat ki yardım edeyim. Edemezsin.
Ne biliyorsun? Belki ederim. Belki bir yol bulurum. Nasıl söylesem bilmiyorum. Ta çocukluktan kalan bir şey. Yıllar sonra çıktı yine karşıma. Kim? Geçen taşlıkta karşılaştığımız delikanlı. Şu yamak mı? O. Yine dertli dertli re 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 İnliyorsun re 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 Gönlüm yaralandı. Şşş. Süpüreyim mi şurayı? Niye? Bizim usta bugünlerde harçlık vermez oldu. Ek iş yapayım diyorum. Fırına git. Orası harıl harıl çalışıyor. Üzerim un olur. Yorgancıya git. Ne oldu ya? Süpürsem şurayı 3-5 akçe atsan? Ya ne belasın? Git başımdan. Yahu senin başka işin yok mu? Tamam. Sen süpür bizim dükkanın önünü, ben sana vereyim 5 akçe. Ulan şimdi ben seni süpürmezsem süpüreyim de gör. Aferin. Aferin. Çok güzel görünüyor. Güzel. Çok güzel. Yalan yoktur. Harcı benden, tuzu biberi baharatı ha bu uşaktan. Elin ölçüsüne maşallah. Aferin. Aferin. Ha bu da Akçabat köftesi. Tebriz köftesinden daha güzeldi, ben yaptım. Boy bak, bu küfte içlidir. Uşağım ben bu Akçabat diyorum, sen içlidir diyorsun. Tebriz küftesi bak böyle içlidir. Ulan Nurullah çalabıya bak ha. Ulan sen bana niye demedin bunların köftesi içlidir diye? Ustam, bunun sarımsağı eksik olmuş. Nasıl? 3 tane sarımsak katmışsın. 6 olsaydı daha iyi olurdu. Ne dersin? Ulan Nurullah kaçma çalabıya bak ha. Kaçma ulan çabuk gel buraya bak. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Aleykümselam. Tövbe yarabbi. Geç içeri geç. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Veresiyen var mı? Var. Var da defterimiz doldu. Malımız kalmadı. Bana şuradan fasulye verir misin? Al ne kaldıysa. Defterde yeriniz var mı? Bey baba. Al götür. Yani sana defterde yer kalmamış. Helali hoş olsun. Peki ben o defteri alsam senden? Gözünü seveyim bey baba. Eğleşme benimle. Kalkıp hazırlıklara bakmam lazım ama şu halimle duramıyorum ayakta. Eskiye nazaran iyi ayağın. Bir kere daha sardık mı tamamen iyileşir. İnşallah. Bir an evvel iyileşeyim zaten hekim kadın. İşler hep kaldı.
Affedersiniz. Yavaş kızım. Önünüze baksanıza. Affedersiniz. Hayırlı işler. Sağ olasın. Ahmet, akşama uğra. Yeni lokumlar yaptım. Güllü değilse yemem. Güllü mü? Abi oğlum hiç güllü lokum olur mu ya? Vallahi benden söylemesi ustam. Sen bir yap. Görürsün olur mu olmaz mı? Bak zimmem defterini sattım. Hızır Aleyhisselam geldi, seni de beni de kurtardı. Ne güzel. Besbelli ki hayır sahibi biri Hızır gibi yetişmiş. Mahallemizin kıt kanaat geçinenleri zaman zaman dükkanlara borç edinirlerdi. Hemen her dükkan sahibinin bir veresiye defteri bulunurdu. Zimem defteri denirdi buna. Hali vakti yerinde olanlar defterdeki borcu kapatırlardı. Ne borçlu kendini bu sıkıntıdan kimin kurtardığını bilirdi, ne de o adam kimlere yardım ettiğini. Her şey bir çift sihirli söz içindi. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Karşılıksız, kibirden ve minnetten uzak, gösterişsiz ama görkemli bir hayırdı bu. Hızır gibi yetişirlerdi. Belki de sahiden Hızır'dı onlar. Öyle ya, Hızır her zaman yanımızda değil miydi? Allah razı olsun bey amca. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hadi afiyet Hadi olsun hayırlı hadi. işler o zaman. Selametle git. Kolay gelsin. Ustam hayırlı günler. Sağ ol evlat. Hadi geç bakalım. Hadi. Çalamıya bakayım ula. Kokla bunu bakayım nesi eksiktir. Şahane vallahi. Hiçbir eksiği yok. Ahmet terdi sarımsağı eksiktir. Sarımsağı tam usta vallahi billahi. Ula ben 6 sarımsak dedim. Sen bu 3 tane mi doğradın? Usta vallahi 6 tane doğdum. Demek ki sarımsaklar bozulmuş herhalde. Ula ben seni o sarımsak tadında ezeyim de gör. Ahmet, oğlum. Efendim ustam. Sorsam söyler misin? Her şeyi bilen ustam. Çaresizliğin ilacını da bilir misin? Gittiğin bütün kapılar kapandı mı evladım? Hiçbir kapıya gitmedim ustam. Bir şey de götürmedin. Bak şimdi. Şimdi ilk ezanı Üsküdar'dan duyacağız. Üsküdar'daki Mihrimah Sultan Camii'nden. Biraz sonra da son ezanı buradan. Yani Edirne Kapı'daki Mihrimah Sultan Camii'nden duyacağız. Merhum Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretlerinin kızı Mihrimah Sultan biriktirdiği paralar ile bir cami yaptırmak istemiş. Öyle ki orada başlayan ezan İstanbul semalarında hiç susmasın. Mimar Sinan'a ulaştırmışlar bu isteği. O da ona Üsküdar'daki Mihrimah Sultan Camii'ni yapmış. Sonra aradan bir zaman geçince de Edirne Kapı'daki küçük zarif camiyi inşa etmiş onun için. Asıl hikaye nerede biliyor musun? Mimar Sinan Mihrimah Sultan'a gizliden gizliye aşıkmış. Fakat söyleyemezmiş. İçindeki derin sevgiyi eserlerine işlemiş. Üsküdar'daki caminin gövdesine etekleri genişçe açılmış bir hanım edası vermiş. Asalet. Buradaki camiye ise o kadar çok pencere yerleştirmiş ki içeride bin bir ışık dolaşıyor. Pırıl pırıl. Ama burada küçük ve tek bir minare. Yalnızlık. Bir şey daha yapmış. Camileri o kadar ince bir hesaplamayla yerleştirmiş ki Nevruz'un ilk günü buraya gelirsen buradaki camiden güneş batarken Üsküdar'daki Mihrimah Sultan Camii'nden ayın yükselmeye başladığını görürsün. Aynı anda güneş ve ay, yani Mihrimah. Doğru ya. Mihrimah. Güneş ve ay demek. Ustam bu nasıl bir hesaplamadır?
Yüreğindeki gizli sevdayı başka nasıl göstersin oğlum? Mihrimah Sultan. Sezmiş mi peki? Onu bilemem ama sevgiyi sezmeyecek varlık yoktur. Evladım, Sinan gibi sevmeyeceksen niye yakarsın kendini? Varsa eğer bir hünerin, göster. Anlar mı? Eğer o da seni sevdiyse senden olan her şeyi anlar Ahmet. Hadi bugün teravihimizi Mihrimah Sultan Camii'nde kılalım. Fırsat ya. Sinan da, Mihrimah da Fatiha bekler. Eyvallah usta. Aziz Allah. Hadi bakalım. Allah kabul etsin. Amin.